Tubohaleri ima atussavat. Matua qipillugu peeruk. Najussortaat narlortillugu qalipaatilik allinngorlugu tigummiuk. Torlua attussanngilat. Naqqa illuaniit illuanut qipiuk. Najussortaammi seqquallappallak tusaassavat. Tassa nakorsaatitaa anillappoq. Najussortaat qaninnit illuartiguk kigaatsumillu silammut anersaarlutit. Torlua kigutivit akornannut pisillugu ipummiuguk. Qanikkut sapinngisat tamaat itisuumik ilummut anersaarit. Najussortaat peeruk kigaatsumillu silammut anersaarlutit. Arlaleriarniaruit aallaqqaataaniit aallartissaatit. Najussortaatip imaata annertussusaanik takussutissiisoq aappalaartoq naqqanut pippat tubohaleri nutaamik taarsissavat. Najussortaat atoreerukku matua qipillugu ikkuteqqiguk. Annertussutsimik takutitsisoq tassaasinnaavoq najuussiviup imaani annertussutsit amiakkuusut qassiunnerannik takutitsisoq. Paasissutissiisummi tubohalerivit puuata iluanut ilanngussami paasissutissanik annertunerusunik pissarsisinnaavutit.